Oh yes, guys, before di video start, mi need yuh fi like, share, comment, and subscribe. And guys, please turn on post notification, because unu nah turn on di post notification fi di post notification post dem. Enjoy this video, guys. Been a while, da bwoy deh owe mi money, yuh know, youth. Da bwoy deh nuh know weh, youth, da bwoy deh nuh know weh him a do. Youth, da bwoy, youth, a him nuh even know, yuh know. Yo, mi want mi money, yuh know. Yo, him tek man fi fool, yuh know. Bobby Nile, Bobby Nile. Yuh nuh know seh one likkle broke pocket elder weh live over deh so weh name Bun Bun. Yo, mi a call it fi 1 week straight. Yuh mouth stink. Jesus is Lord. Him a tek mi fi idiot, yuh know. Today a when? Today a when? Friday, payday. Yo! Yo! Yo, watch him even know, yuh know, youth. A go over deh and just go extradite him likkle idiot yard, yuh know. Just extradite him likkle idiot yard, yuh know. Yo, just come run mi money, yuh know, youth. Watch him even know, yuh know, yo. Today a pay. Yo, yo, mi cyaan believe, yo, this man tek fi idiot. Yo, weh yuh a do up deh so, bredda? Yo, yuh love yuh life, run! Jesus! I'm dead. Yes, yuh mek it to di end a di video, guys. And fi all a who watch di video this far, whole a credit yah. And when unu get di credit, comment seh, "Mi get it." Fi show seh di ting legit, yuh hear dat? Yuh know di ting, go Comedy Boss a lef dis place, yuh know. Subscribe. Pull up inna di feeder, friend dem a chop a money, think like greener. Chop chop day and night, mi nah ease up. Island goods up, mi a work science. One a my brick dem tall like giant. Funny text no.